الحمد لله الحمد لله الاول بلا ابتداء والاخر بلا انتهاء والصلاه والسلام على امام اهل الصفاء والوفاء قطب الانبياء والاولياء سيدنا ومولانا محمد خير دواء لكل سقم وداء الرحمه والشفاء في السر والجلاء وعلى اله واصحابه ما دامت الارض والسماء اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله ونبيه وحبيبه وصفيه وخليله اللهم صل على نور الانوار وسر الاسرار وترياق الاغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار وأتباعه الأبرار ما تعاقب الليل والنهار أما بعد فيا أيها المسلمون أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون قال الله سبحانه وتعالى في القرآن العظيم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون وقال تعالى في ايه اخرى يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك بفضل الله من الشاهدين معاشر المسلمين جمعة جمعة رحمني وإياكم الله جهاريا هذا الخطيب برك وجبان مينام بيكن وصيح untuk أنتو ديري الخطيب سندري dan kita semua untuk selalu dan senantiasa memelihara dan meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Berbagai problematika kehidupan kita lalui tiada hari tanpa masalah. Jalan keluar satu-satunya adalah takwa. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Barang siapa bertakwa kepada Allah, maka diberikanlah kepadanya jalan keluar dari segala masalah kehidupannya dan juga bahwasanya kita semua akan menjalani kehidupan yang sesungguhnya kelak di akhirat bekal kita tiada lain yang lebih mulia daripada takwa wa tazawwadu fa inna khairaz-zadi at-taqwa maka berbekal dirilah sesungguhnya sebaik-baik bekal adalah takwa. Lebih-lebih di zaman seperti sekarang ini berbagai tantangan kita hadapi, pandemi, berbagai krisis akhlak, krisis akidah, berbagai problematika kehidupan baik di bidang politik, di bidang ekonomi, maraknya adu domba, marahnya permusuhan dan lain sebagainya. Semua itu mari kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita berlindung diri kepadanya dan kita berlindung diri dengan sepenuh cinta kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selain daripada itu ma'asyarul muslimin rahimani wa iyyakumullah. Ada satu hal yang banyak dari umat Islam lalai di dalamnya yaitu kita selain berlindung diri kepada Allah dan rasulnya juga di masa-masa paceklik seperti sekarang ini di masa-masa penuh dengan tantangan hidup seperti sekarang ini yang kita sebut dengan akhir zaman maka juga kita dianjurkan dan dituntut oleh Allah dan Rasulnya untuk berlindung diri kepada Ahlul Bait. Berlindung diri kepada keluarga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebuah hadis diriwayat Imam Ahmad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Ahlul Baiti amanun li ahli al-ardh keluargaku atau ahlul bait kata nabi adalah kunci keamanan bagi penduduk bumi fa idza dhahaba ahlul baiti dhahaba ahlul ard apabila telah tiada telah pergi keluargaku atau ahlul baitku maka binasalah penduduk bumi dalam hadis lain yang sahih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menegaskan Mathalu ahli baiti Mathalu safinati Nuh Perumpamaan ahlu baitku atau keluargaku Adalah seumpama bahtera Nabi Nuh Man rakibaha naja Wa man takhallafa anha gharik Hadis sahih riwayat Al-Hakim Barang siapa Man rakibaha Barang siapa menaikinya Bahtera Nabi Nuh yang diumpamakan dengan ahlul bait maka dialah yang selamat wa man takhallafa anha dan barang siapa berpaling darinya dari ahlul bait maka gharik dalam riwayat lain halak maka dia akan celaka dan tenggelam dalam kebinasaan hadis-hadis lainnya riwayat at-tabrani misalnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ilzamu mawaddatana ahlul bait cintailah kami ahlul bait kata nabi fa innahu man laqa Allah wa huwa yawadduna dakhala aljannata bi syafa'atina karena sesungguhnya barang siapa berjumpa dengan Allah dalam keadaan cinta kepada ahlul bait maka ia mendapatkan atau ia memasuki surga dengan syafaat mereka dalam hadis lain riwayat Imam Ahmad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ahibbuni li hubbillah cintailah aku kata nabi demi mendapatkan cinta Allah. Wa ahibbu ahla baiti li hubbi dan cintailah keluargaku ahlul baitku untuk mendapatkan cintaku. Dalam hadis lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan Adibu auladakum ala salah sekesal. Ajarkan didiklah anak-anakmu tiga perkara. Hobi nabiyyikum cinta nabimu wa ahli baitihi dan cinta keluarga beliau keluarga nabi ahlul bait wa qira'atil quran dan ajarkan membaca al-quran riwayat lain menyebutkan hadis riwayat al-hakim la yubghiduna ahlal bait ahadun illa adkhalahu allahun nar tidak ada yang membenci ahlul bait kecuali Allah campakkan ia kelak ke api neraka hadis lain disebutkan Inna Allah harramal jannata ala man zalama ahl baiti Allah Subhanahu wa ta'ala mengharamkan surga atas orang-orang yang menganiaya menzalimi ahli baitku keluargaku au qatalahum atau memerangi mereka au aana alaihim atau membantu penyerangan terhadap mereka au sabbahum atau mencela atau mencaci mereka Masha'al muslimin rahimani wa rahimakumullah Dan banyak bahkan puluhan hadis lainnya Dalam banyak kitab hadis, kitab sunnah Termasuk kitab-kitab hadis sahih Yang menekankan pentingnya Utamanya, istimewanya Cinta Ahlul Bait Jangan heran Ketika imam kita Guru besar kita Al-Imam Abu Abdullah Muhammad bin Idris Al-Muttalibi Al-Syafi'i Al Imam Ash Shafi'i radhiyallahu anhu adalah salah seorang ulama besar, ulama salaf yang cinta mati kepada ahlul bait. Beliau pernah mengatakan, In kan rafdan hubba ali Muhammadin, fal yashhad thaqalani anni rafidhi. Jika syiah rafidah, cinta ahlul bait. Jikalau orang yang cinta Ahlul Bait selalu diidentikan, disebut, diklaim dengan Syiah Rafidah, padahal sesungguhnya tidak demikian maka kata Imam Syafi'i falyashhad ath-thaqalani anni rafidhi maka bersaksilah wahai jin dan manusia aku siap dikatakan syiah rafidhah padahal sekali lagi kelompok syiah rafidhah sesungguhnya adalah kelompok yang hanya mengaku-ngaku cinta ahlul bait mereka adalah kelompok yang paling tidak mengenal cinta ahlul bait karena mereka mencela dan mencaci orang-orang yang ada di sekitar ahlul bait yaitu para sahabat dan istri-istri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di kesempatan lain imam asy-syafi'i mengatakan in kana laukana hubbi ala ahmad bid'atan fa inni bitilkal bid'atil umrah muktafi kalau saja cinta ahlul bait dikatakan bid'ah ah maka cukuplah bid'ah ah itu sebagai bekalku, bekal hidupku selama lamanya. Bahkan di kesempatan lain beliau mengatakan, In kana zambi hubu ali Muhammadin, fadhalika zambun lastu anhu atubu. Jikalau dosa cinta ahlul bait kata Imam Syafi'i, maka aku tidak akan pernah bertaubat dari dosa itu. Subhanallah, itulah cinta matinya Imam Ash-Shafi'i radhiyallahu anhu kepada Ahlul Bait. Kita sebagai umat Islam yang menganut mazhab beliau, mari kita resapi dan renungi apa yang beliau ungkapkan. Lebih-lebih ada sebuah hadis riwayat at tirmidzi dan lain-lain. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan tegas mewasiatkan sebelum ajal menghampiri beliau. Beliau mengatakan taraktu mustaqalain ma in bihima lan tadillu abada. Aku tinggalkan kepadamu untukmu sebelum aku meninggal dunia dua perkara. Apabila kalian berpegang teguh kepadanya, kepada kedua hal tersebut, maka kalian tidak akan tersesat selama-lamanya. Beliau melanjutkan kitab Allah wa itrati ahla baiti. Dua hal itu, dua perkara itu adalah kitab Allah Al-Qur'anul Karim dan keluargaku Ahlul Bait. Wahai muslimin, rahimani wa iyyakumullah. Pertanyaan yang wajib kita lontarkan bersama. Siapakah Ahlul Bait itu? Siapakah yang pantas disebut dengan Ahlul Bait, keluarga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mana kita diwajibkan untuk berpegang teguh kepadanya, berlindung kepadanya? dan mencintainya, berbakti kepadanya dan seterusnya. Siapakah ahlul bait itu? Di sini al-Khatib mengajak kita semua, mari kita renungi kata, kita teliti bersama kata ahl itu sendiri. Sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna lillahi ahlina minan nas." Allah Subhanahu wa taala memiliki keluarga daripada umat manusia. Ada sebuah hadis Rasulullah menyebutkan bahawa Allah pun punya keluarga, punya ahl. Dan ketika Nabi ditanya, "Wa hum ya Rasulullah? Siapakah keluarganya Allah daripada umat manusia?" Maka Nabi menjawab, "Ahlul Quran, hum ahlullah wa khassatuh." Mereka ahli Al-Qur'an. Mereka lah ahlullah atau keluarganya Allah wa khassatuh dan hamba-hamba pilihannya, hamba-hamba spesialnya. Dari hadis ini dapat kita pahami bahawa ahl atau keluarga tidak mesti, tidak harus memiliki ketersambungan nasab atau garis keturunan yang bersifat biologis yang bersambung kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebagaimana kita mengatakan ahlullah tidak mungkin ahlullah itu adalah orang-orang yang memiliki keturunan biologis atau garis keturunan sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu hal yang mustahil. Begitu juga ketika kita mengatakan ahlul Quran. Di dalam Al-Qur'an pun dikatakan walau anna ahlal qura amanu wattaqau. Jikalau ahlul qura penduduk negeri, ahlul qura bukanlah keluarga yang memiliki nasab keturunan, garis keturunan atau hubungan darah kepada negeri tersebut tetapi ahl di sini Bapak-bapak yang dirahmati Allah adalah Berasal kata dari ahliyah, keahlian Yang mana dengan keahlian itu Ia mendapatkan kepantasan Untuk dinisbatkan, dinasabkan, disandarkan kepada sesuatu tersebut Ahlullah adalah orang-orang yang pantas dinasabkan kepada Allah Orang-orang yang pantas disandarkan namanya kepada Allah Ahlul Qura Penduduk negeri Ahlul Qura, Ahlul Qariyah Ahli sebuah negara atau desa Adalah orang-orang yang pantas dinisbatkan Disandarkan kepada negeri tersebut Maka begitu pula lah Ahlul Bait keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak harus keturunannya tetapi siapa saja yang pantas dinisbatkan disandarkan kepada rumah besar keluarga besar baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu siapakah yang pantas dikatakan ahlul bait penting kita ketahui ma'asyar muslimin rahimanihu ayyakumullah bahkan yang memiliki hubungan darah bisa jadi tidak diakui oleh Allah dan Rasulnya sebagai ahlul bait kalau kita buka surat hud di dalam Al-Quran ketika diceritakan peristiwa Nabi Nuh beserta putranya putra beliau ketika itu Nabi Nuh mengatakan Ya bunayyar kab ma'na Wahai anakku kata Nabi Nuh ikutlah bersamaku ternyata putra beliau tidak berkehendak tidak mengikuti ayahnya lalu ditenggelamkan oleh Allah Subhanahu wa taala Ketika hendak ditenggelamkan Nabi Nuh pun sempat memohon kepada Allah Beliau mengatakan Rabbi Inna bni min ahli Tuhanku selamatkan anakku Karena inna bni Sesungguhnya anakku Min ahli Dari keluargaku, Dari ahlku Ahliku Ahlu baitku Kata Nabi Nuh Ternyata simak balasan Allah subhanahu wa ta'ala Allah mengatakan Innahu laysa min ahlik Ahlik dia bukan ahli baitmu dia bukan keluargamu padahal anak kandungnya tetapi Allah tidak mengakuinya kenapa Allah melanjutkan innahu amalun ghairu salih karena apa yang ia lakukan adalah perbuatan yang tidak baik bukan amal saleh apa yang dia lakukan adalah tidak mengikuti jejak ayahnya yaitu Nabi Nuh alaihi salam dari ayat ini dan banyak ayat-ayat lain Misalnya di dalam surat Ibrahim Nabi Ibrahim diceritakan beliau mengatakan mantabi'ani fa innahu minni barang siapa mengikutiku maka famantabi'ani fa innahu minni barang siapa mengikutiku maka mengikuti jejakku maka dialah yang sah dikatakan bagian dariku Nabi Ibrahim alaihi salam sehingga kesimpulannya adalah tolak ukur atau syarat mutlak menjadi keluarga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah mengikuti jejak beliau, beriman kepada beliau, bertakwa dan beramal saleh. Sebagaimana ditegaskan dalam Al-Qur'an surat At-Tur Allah mengatakan, "Wallazina amanu wattaba'athum zurriyatuhum biimanin." Orang-orang yang beriman Lalu diikuti oleh keturunannya, diikuti keimanannya oleh keturunan mereka. al bihim dzurriyahum. Barulah apabila keturunan mereka mengikuti jejak mereka, maka barulah mereka keturunan itu kami nisbatkan, kami sandarkan kepada mereka. Dan pada akhirnya Allah mengatakan, kullum ri'in bima Setiap orang dinilai sesuai dengan amal perbuatannya masing-masing. Setiap orang bertanggung jawab atas perbuatannya masing-masing. Tidak boleh hanya mengandalkan nasab semata. Nasab barulah menyelamatkan. Nasab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam barulah menyelamatkan. Memang banyak hadis yang mengatakan nasab semua nasab terputus kecuali nasab nabi. Nasab Nabi ini menyelamatkan di akhirat betul Tapi kata ulama dengan syarat mutlak Mengikuti jejak baginda Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Karena itu Nabi sendiri dalam sebuah hadis sahih Beliau menegaskan Man batta'a bihi amaluh Lam yusri' bihi nasabuh Hadis riwayat muslim Beliau mengatakan barang siapa sedikit amal solehnya maka semakin menjauh hubungan nasabnya. Dalam hadis lain Nabi mengatakan riwayat Ad-Dailami, "Aalu Muhammadin kullu taqi." Yang namanya al Muhammad keluarga Nabi Muhammad adalah kullu taqi, semua orang yang bertakwa. Dalam riwayat lain sebagaimana dikutip oleh Imam Al-Jazuli dalam Dalailul Khairat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya Man alu Muhammad alladziina umirna bihubbihim wa ikramiihim wal bururi bihim Siapakah keluargamu ya Rasulullah keturunanmu siapakah ahli baitmu yang kami diperintahkan untuk mencintai mereka memuliakan mereka dan mentaati mereka Jawaban Nabi Ahlus Safa wal Wafa man ama nabii wa akhlas Mereka orang-orang yang bersih hatinya mereka orang-orang yang setia dan taat mereka orang-orang yang beriman dan ikhlas. Karena itu para ulama kita sendiri setiap kali mensyarah atau menjelaskan selawat, setiap kita membaca selawat kepada Nabi dan kepada keluarganya, para ulama kita menjelaskan keluarga di sini adalah kullu mu'minin taqi, setiap orang yang beriman dan bertakwa. Pintu iman dan takwa serta amal saleh itulah. Melalui pintu itulah sehingga sejumlah para sahabat dikukuhkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai anggota daripada Ahlul Bait. Nabi pernah bersabda, "Salmanu minna Ahlul Bait." Riwayat Al-Hakim At-Tabrani Abu Nuaim dan lain-lain. Beliau mengatakan Salman Al-Farisi, beliau dari Persia, sahabat dari Persia. Beliau mengatakan Salmanu minna bagian dari kami Ahlul Bait. Dalam riwayat lain Bilalu minna Ahlul Bait, Bilal bin Rabah dari Ethiopia berkulit hitam juga bagian daripada Ahlul Bait. Dalam riwayat lain Suhaib minna, seorang sahabat dari Romawi, Sayyidina Suhaib, beliau pun mengatakan Suhaib daripada kami Ahlul Bait. Al-Khatib tutup dengan sebuah syair. Di mana seorang ulama mengatakan Alaika bitaqwallahi madum tasalima. Wa la tatruk al taqwa ittikalan 'ala al nasab. Laqad faza bil tauhid Sulaiman al Faris wa khulida fi nar jahim Abu Lahab. Bertakwalah kepada Allah dengan sebenar-benar takwa. Jangan hanya mengandalkan nasab semata. Dengan tauhid, dengan iman, takwa dan amal saleh, Salman al Farisi menjadi keluarga baginda, sementara Abu Lahab paman Nabi dicampakkan ke api neraka. Mudah-mudahan kita semua yang hadir di sini menjadi orang-orang yang beriman dan bertakwa sehingga menjadi resmi bagian daripada ahlul bait daripada keluarga besar baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan demikian maka barulah keamanan akan selalu menyertai segenap penduduk bumi sebagaimana Nabi katakan ahlul baiti amanun li ahli al-ardh keluargaku, ahlu baitku, yaitu orang-orang yang beriman dan bertakwa yang mengikuti jejakku dengan sebaik-baiknya, mengikuti akhlakku dengan sebaik-baiknya, mengikuti caraku berdakwah dengan sebaik-baiknya. Dengan mereka lah maka penduduk bumi ini akan merasakan keamanan yang seaman aman amannya amin amin ya rabbal alamin aku lu qawli hadha wa astaghfirullah liya walakum walisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim